Exercise 12. Directions. East. East is a noun, adjective, or adverb indicating direction or geography. East is one of the four cardinal directions or compass points. It is the opposite of west and is perpendicular to north and south. By convention, the right side of a map is east. East is the direction toward which the earth rotates about its axis, and therefore the general direction from which the sun appears to rise. ये दिशा जहां से सूर्य का उदय होता है, अंग्रेजी में ये दिशा ईस्ट कहलाती है. North. North is a noun, adjective, or adverb indicating direction or geography. North is one of the four cardinal directions or compass points. It is the opposite of south and is perpendicular to east and west. By convention, the top north, उत्तर की दिशा. किसी भी नक्शे में ऊपर के तरफ के हिस्से को हम नॉर्थ कहते हैं. Northeast. Northeast is the ordinal direction halfway between north and east. It is the opposite of southwest. The term northeast is often used by itself to refer to the northeastern sector of a geographic area, or to entities based in such a region. For example, Northeast India or the Seven Sister States. Northeast Delhi, a district of Delhi. Northeast. उत्तर पूर्व. उत्तर और पूर्व की दिशा के बीच का जो भाग हम किसी नक्शे में देखते हैं, उसे हम नॉर्थ ईस्ट के नाम से जानते हैं. Northwest. Northwest is the ordinal direction halfway between north and west on a compass. It is the opposite of southeast. Northwest. उत्तर पश्चिम. उत्तर और पश्चिम की दिशाओं के बीच का जो भाग या हिस्सा होता है, उसे हम नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन के नाम से जानते हैं. South. South is a noun, adjective or adverb indicating direction or geography. South is one of the four cardinal directions or compass points. It is the opposite of north and is perpendicular to east and west. By convention, the bottom side of a map is south. True south. दक्षिण की दिशा. किसी भी नक्शे में नीचे के तरफ का हिस्सा. उदाहरण के लिए, अगर हम भारत के नक्शे पर देखें तो चेन्नई और श्रीलंका के तरफ की जो दिशा होती है, वो साउथ कहलाती है. साउथ ईस्ट. साउथ ईस्ट इज द ऑर्डियल डायरेक्शन halfway between east and south. It is the opposite of northwest. Southeast. दक्षिण पूर्व. दक्षिण और पूर्व दिशाओं के बीच का जो भाग या हिस्सा होता है, उसे हम साउथ ईस्ट डायरेक्शन के नाम से जानते हैं. Thank you very much. Enjoy your learning experience with Speakwell. आपका बहुत बहुत शुक्रिया.